hoda hoi no parongor. Mritu bhoktir uddecche je dan goron, ei mritu bhoktir uddecche, orthat mole mole manuj, je manuccho more, ta monan hudu jiye, ta sittubo hudu jiye, ta mon sittubo hi oye goi, je hi oinei age goi, ene Bhogoban Buddhottun bichar gottak. Jemon nahi Mollika Devi, Phoy rajar mok, Buddhore seba gore goi. Te Mollika Devi na mojje. Mollika Devi murinei ai, Phoy raja den mare Buddhottun bichar gore goi. Bhante, Mollika Devi hudu jiye, te do mojje, Buddho kichu no hoi. Hono uttor no de. Te prottek din jai. Mollika Devi do mojje, te do Buddhore seba gojje, te hudu jiye, Buddho hono uttor no de. Ek din, dui din, tin din, ser din, pach din, so din, sat din pore te uttor diye, Mollika Devi sorgot jeye. Te ute hoye, "Edak bile je uttor no duoj?" Buja? Hoye uttor no duoj, kichu noi. To Mollika Devi murinei hur oye goi. Ek saptar por murinei te sorgot jeye. Te kene hur oye goi? Hur oi gele bebijari gojje de goi, buja? Mollika Devi, buja? Te sen je tui dekkoj, oi, mui je dekkongor, dotola ugure mui royong, Mollika Devi ekko porot ekko hur loi gader. Sibe loi ham jabon gojje. Hur boloi Mollika Devi, raja mok hona. Hoide se pabe hur oye goi de, te ek sapta murinei, te ekkore sorgot jeye. Buja? Te kiya no hong, tore sat dino bidire no hong kiya? Te mui judi hong Mollika Devi hur oye goi, tui do hobe, Buddhore seba gurinei ai, te hur ole goi, tor Buddhore seba no ujo ar. Edok pujo gurinei ai, tui no hobe, te manje hobak, "Oh, no hobo. Edo boro seba gurinei te hur icche goi, hitte mui no hong." Te sat din pore murinei sorgot jeinei te hulunge. Buja? Ta ekko to kormo bibak, Mollika Devi ekko dharmik. Ta hur bole gese je pap gojje de, bujar? Ta hur bole pap guri, ena hi oye? Hur oye gojje de, bujar? Te ekko so kormo bibak dokke dega jai. Ei je manuj more, bichar goron Buddhottun. Buddho hoide bichar no gojje sini. Kiya? Manuccho mole hudu jeye, siyan togana, hi oye goi, bor dukko bisoy tar. Kiya mui tomare hong, tumi hotat gojje birat, iya, jonobod jaga, ortat manuj betto je Kolikata sodro na, birat manuj somagom, osadhyo monusyo somudro, toma bei, ekko upoma hoda, se Kolikata, se manjo sere sobbe goi. To sibere suk pade, togade dur obo. Kolikata 6 mil ne 8 mil ya dangor. Se osadhyo manuj, siyot ekko manuj somile toma bei, sibe toge honi hara no paribo. Sambado ei Buddho yo hotte manuj ekko more. Sagor joni, nana joni, hot jonmo oye oi, se togade Buddho de duk pai. Ei yo je ta hoide bichar no oi ni. Te duk pai, togade duk pai di ai. Bujoni hodani, ei manuj ekko morebor, hi hur oye goi, sugor oye goi, na manuj oye goi, na jokko, na bhut, pret, na mach, kangara, na manuj, na sorgot, na debota, Brahma, ini togana duskor kajjo. Hajei, te Bhogoban Buddho hotte tumi hi dhormo guriba? Te ekhon mui sangotte ekkune, monusyo dhormo golle duk pai, pap dhormo golle duk pai, hene mukto oi, mukto oi no pare. Te hi dhormo guribang? Logotto dhormo goro, nirban dhormo goro. Te logotto dhormo agattiya, nirban dhormo agattiya. Te monusyo dhormo golle, pap dhormo golle duk pai, mukto oi no pare. Tumi je idu hi ode so? Te Buddho hi hoide? Tumi logotto dhormo goro, nirban dhormo goro. Logotto dhormo suk oi, punyo thai, te nirban jei pare. Te ei je dhormo kormo ni bor kothin ekkan bepar. Tahole te manuj ma rajyot dhormo, kormoni no guribar Buddho hotte. Marajjo dhormo golle pap oi. Orthat manuccho ogyan. Manuccho ogyan oinei ai. E manuj matre ogyan thebakke, MA pass, ugil, barrister, prokasonno. Te lega pora sikkite ole sibe gyani hotte ujola. Lega pora sikkile sibe yo ogyan. Te ogyan, te dhormo gorette, hi dhormo gorette? Dhormo gorette, pap dhormo ni gorer. Te ham gorette, pap hamani gorette. Te itolai, se pap dhormani gorer, pap hamani gorer, ei je janabo duskor. Tahole dhormani hi guribe hotte de? Te hotte Buddho hotte dhormaniyo no gojjo, kormaniyo no gojjo. Dhormo golle pap oi, kormo golle pap oi. Ei je te borgo edo mui ini hongoi, Bonobhante dhormo jani ek dokke. Te idu thagurune honde dhormo goro, kormo goro. Bonobhante hotte dhormo yo no gojjo, kormo yo no gojjo. Dhormore nang didi pap goron, kormore nang didi ne pap goron. Mui mile onek jan, kingot jan, hene thagur loi pagolon doi. Toi je no oye koi. Ei, mui bohut mile dekkong mui. Changma mile. Kingot jan, thagur loi pagolon doi de. Te siyan hi? Pap noi goron loi de. Haje te je bujotte je dhormoni gora usit noi. Dhormoni gotte nang di guribak, kene pap pani guribak. Kormo gotte yo, ene pap gotte. Dhormo kormottun mukto ona, je bole dhormo. Ei je dhormo jinis jotil, kormo jinis jotil bepar. Nana jone nana dhormo goron, nana jone nana ham goron. Je jotil dhormo, jotil kormo bujona bor kothin. Te mui songkipto bhabe hong, motamuti bolite gele kormo onujai tumi je kam goror, kormo onujai pap or, punyo or, suk oi, duk oi. Tumi je kam no goronne, ei sontor dege kam gotto, Kalidas ham gorer, ei je kormo onujai pap oi, punyo oi, suk oi, duk oi, seng mojibe oi jeye. Te kormo niyontron oti sotorkota proyojon. Ham gele uri ham golle duk oi, tahole dega jatte kormer taratomo onujai pap or, punyo or, suk or, duk or. Te Mollika Devi pap o gojje, punyo o gojje. Te pap ado hur oye goi de. A punyo ado asor gor diye goi de. Ei je kormo niyontron proyojon, soa. Ei je tiyai, jemon, Prakash Rai gotonde onath ashram. Gyaneswar se ei je beyunit. Bujhoj? Mui Gyaneswar mana gojjong onath ashram no guribar. E boinot lega agede onath ashram guri no pare. Rong habor loi iskulot puri no pare. Te onath ashram kecche gorette? Gyaneswar bhante mui hong. Gyaneswar bhante judi doctor degree, MA, PhD odo, 80 koti dhoni odo, te atto tola building odo, meyunit khoj dil dore ni? Meyunit khoj dil dore na dilo na. Meyunit no elo no, Rangamatte no elo no te. Kiya? Ta dhoni de. Gorib manuj kine, te na poral de sidu, meyunit. Ecchon diyo, ta gorib manuj obo gun. Bujhoj? Te mui no jongor kure jinis. Te Buddho edu. Buddho jokhon probojja olo, mukto olo, bekkune lakke rajar puo, dhonir puo, rajyo sari, dhon sari, ta adu sissotto oyon. Te Gyaneswar bhante edu jiyonde, bekkun Prakash gorib manjo puo. Mui siyot mej piyonge. Te Porajoy puo, teyo porer. Te Porajoy puore honge, mui meyunit thakke. Mui Gyaneswar je jana, BA MA polloi, Prakash jiyon, Bimal jiyon. Ei, hi agede tattun? Mo hojole MA puri parim te hotte. Mui ta adu ite didung, sa. Hi hotte? Mo hojole mui MA puri parim. Mui ta adu ite didung. Sa, hodo ohongkar gotte ho. Te Prakash judi 70 koti tenga, ta poillo doni jani. Prakash tul 70 koti doni oto poillo ni hona. Poillo na, no poillo na. No poillo. Gyaneswar no gilun ote. Gorib kine jede o. Ta Porajoy bo, ta mui goro boja loi mui MA puri parim, ta adu ite jidung, sa hodo ohongkar. Te egun, mui ekkure probojje oyong, mui jongotte, poille uttor balo edi idu, osikkito manuj, gorib manjo puo. Te Rajguru Bhante, te 9-ot pojje. Teyo osikkito. More nana hoda hoyon, osikkito boli are. Te ukkune MA pass ikkiyon. BA tara do no gotton sini. Iyo Rajguru Bhante do no jebago. Rajguru Bhante 9-ot pojje. MA pass agon. No jebago ukkune tara. Ei, te hotte sikkito loi osikkito sangotte ai. Uttor Bharat hondokkiya manuj. Rajguru Bhante loi hi hi gojjon? Ejadon oradon. Dibali Rajguru Bhante hon jebo, te mui 9-ot pojje Agrohoto Bhante, edra MA jebagi. Jebagi hona. Te aro ekkan. Agrohoto Bhante loi Gyaneswari Bhante. More mehinit kuyon de. Hoje MA pass, BA pass, sigun ole probojan ori. Gyaneswari Bhante yo mana gojje, Agrohoto Bhante yo mana gojje. Hoje MA pass, BA pass, sigun ole probojan ori. Mo akiya, hoje ami sigun dore. MA pass-un gide doran, BA pass-un doran. Tara gorib manuj, ei sigun dibar honde. Mui no dim or sigun. Gorib manuj Uttor Bharat dine idokke gojje. No dim. Te ekkure sangotte ejadon gom. MA pass, BA pass, tara do sini no gotton. Bujo? Te ei jai, aro bej gom otte doctor degree. Te doctor degree jodi ejon, mui orotto oi pari akkong. Kiya? Jemon nahi mo hoda hong. Mui giri dakkayo manuj sogodi no didung. Se yo more Rangamaccha takke Hindu ye Musulman ekhon, ibe o babore ojol bojur. Sogodi no dede manuj te. Bujoj? Te manuccho sogodi no, senne sogodi no dele bele te nirban jei pare de. Ei manuccho hono MA pass ni, ei manuccho hono doctor ni, ibe je dangor dele nirban jei patto noi. Sogodi no dele te nirban jeibo. Ei sikke doctor degree jodi ejon, miliya, morot, mui orot oi oi akkong. Mile judi milere honge bo probojja, obar hodol moju, gudine borgo mile ecchon de. Mui or MA pass no dim, BA pass no dim. American doctor, MA, PhD. Kiya? Doctor, MA, PhD ole Bangladesh morot te lodo noi, sedo noi ar. Ei te nirban jei paribo. Te Changma miliya, borgo miliya, doctor pan, sobai Changma lojak noi tara. Doctor hobar oi, sigun te ta 70,000 tenga beton, iya 50,000 tenga beton. Te sorkar, e Bangla sorkar paribo age? No paribo. Ta American ja poribo. Ei je mile judi doctor on, noi American je ebak, noi orot o poribo. Idugo manuj tara lojak noi ar. Kiyo sogodi no debakke. Ei je milare honge, tumi American judi doctor, MA, PhD o, mui probojja dim, ure borgo mile, Changma mile, etton de BA pass, MA pass probojja hodak makkon. Changma mile. Mui no jongor. Bangladesh MA pass no dim. Bangladesh BA pass no dim. Bangladesh sogodi no dette te. Te American hole te ekka di. Indian sogodi no deger. London sogodi no deger. American ektu sogodi deger. American MA, BL, PhD ole te sogodi deger. Te muiyo honge miliya morot. Judi doctor American judi oi, orotto oi paribe. Joto hino sokke dege, todo te iye de. Ei jitte no paribo ar mui budor muan. Oditto ojol. Te more more tagure ke onde ohongkar. Ohongkar noi. Ortat mui hole buji no paribak. Mui rolung 10 bojor. 10 bojor, 11 bojor. Sorot royong. Ya, Thendel lung 5 bojor. Te mui koi, Dhommodhar lung hondokke. Mini lung hondokke. Ya, Thendel lung hondokke. Rangamacche gun hondokke. Gune Bangladesh manuj hondokke. Ugure mui janongor, sinongor. Bohut din oitte, te mui bohut deri olung mui. Hajei Bangladesh manuj hondokke, Musulman hondokke, Hindu gun hondokke, Changma gun hondokke, ebong Borgo gun hondokke, Marma gun hondokke. Te egun dekkune obhiggota janongor, egun kon srenir manuj, e Santosh Jagi kon srenir manuj, Proditya, mui igun jani ai, mui ikkune juro guri no paribar. E manjore ubodes diye patton na. Kiya? Igun moronor por norogot puri jebakkoi. E Santosh Jagire degong, jokkon je jagon bhat hadon, mole ar mare jakkon ar. E Proditya, mole ar mare jakkon. Jemon idu, hono na gojjonde, song dena bondo gojjonde, pure. Ekjon, Rajkumar Jiya, Sanjima Jiya, Dinesh Jiya, Puranjana, ei norot porjonto ei tara. Tara hi gojjonde, Bono Bhante song no jogoi. Te mara gurinei tara pajjon mara jeyon. Igun jodi no mottak, Rangamatte oile iyot song no dilekkun di. Sigun murinei, te ede manje no sunor ar. Te tahole Santi Beni muri elakke satjon. Santi Beni ekko sap, Borodam. Mui jeyong pangot, more Borodam oile no hodon. Tore ekko Santi Beniye hi hol? Bonobhante mogojo sari nariya no gore. Kemba oye. E koye matro. E se. Bujoj? Koye matro se. Boro sap. More hoyun de. Ta indi Kuduksurit pajjon bunduk dojje. Hon Bonobhante sibe? Hon Bonobhante? Se pajjon. Sojon gelak. Arekkua, e porobonot mo sissogune montro sutropat goron. Sibe doran Santi Beni ore, manuj marere. Te mo sissogune hoje, sigun hi hugure bugon? Sutro maigede pak goron ni? Hono jone mana gori to doran dore Santi Beni. Sibe hi hugure bugon hoi bele. Ejene hoye, hoyekdin pore emba emba pora udi je hi ar. Bekkan pora udi jontronai hani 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 oye 10 dine sej. Bujoj? Ei sibe satjon. Te satjon jon molak, te Santi Beni dorilak. Elak idu. Bhante ami map sei hon. Ma kiya hoje satjon mojje. Hoi hodi ela Santi Beni. 1 second-o sej. Hi mone goro, ejone bunduk koi, to bunduk, ta kiya bade, se bade. Tumi hi nojor otte tumi? Ta kiya matte, se, te ekko Santi Beni map gor, bhante ami e map sei. Satjon murinei. Te Thakur molakke Bimal Bongso, Deban Thakur, Borgo Thakur ekko sejjon. Eguno, eguno sej. Bagasuri ekko mojje, more jombai hoji. Sibe ekko sej. Mirungot ekko mojje. Hoji murinei aro hodon no sang. Ei te mui meyuni jan no jemar. Te meyuni tuli jang. Jodi ejon, jei bolon no mari, sej. Meyuni le bekkun sej. Ei je ni buji, army ye Bangale doradon, te nije GOC, ami Bonobhantere mani, soro GOC dangor bo, ami mani, bichar guri, amare ami sroddha guri ami, te khoma makke. Te Changma gune je sugan ekkon, ei jitte mui ar no parim ar hoi. E dejot no je, mui ebe raj, mui dangor, thaj, je ode mara. Hoi sot agon, hoi koti agon eme bacche. Ini ki Changma une khel moto noi? Te dori te ekku ye hoton de hudon. Hakko Santi Beni meyuni uliya. Mora gobe. Meyuni uliya sibe. Army une prat brat mare se. Mora bele gobe de Santi Beni oi. Bujhoj? Ei sitte ai. Ekhon so. Taile idu Buddhor mono bari wari juar. Changmagun ki, Borgogun ki, no bari wari, Bangladeshot Buddhor mono bari wari. Te ei, etara mojjo kini na. Iyot ami sijjote no belakkun. Tara mana gotton de song no dogoi. Te aro hojon agon mana guri Rangamatte uliya. Je mana gore se, je mana gore se, ikko Rangamatte uliya se. Aro honna moto Santoso Bhati se. Tarpor honna mana guri agon. Ikko ek lakh noi mana guri, mui degongotte. Changma ikko thebe lakh noi. Jebe, ja Buddho turi je, e sibe ekko se. Ostami sibe se. Te hi obo si? Hi mone goro tumi? Ei jitte Bangalune ekkune doradon, army une doradon, oi. Tatto senne jodi shokti thai, American doradon oi, Bharot, Bangladesh doradon oi. Hi mone goro? Ei jitte mui egong surute, te Buddho dhormo hi? Ei jitte Bonobhante hi je, hono de Changmagune no sinjon. Te dine diyane bondo, bondo hodo. Ei army motto gelo seja, birat seja hei, te na mara jiye goi de. Ei tale kule army une honde, e brigade-tia, hon thakur bai hi hoi, amare ekko bani ani. Bhantere hon na hi hoi, ami bani gong. Ar Bangale honde, idu ejon, ta ju lakh lakh agon. To sotru hon na ho, ami degire habi fele dibong. Ukure di hon, prottek jage pattor pattor bade, thot thot gotra habi habi thakur thai. Tagi doradon. Changma doradon ra. E more bele doran de. More manon de. Ami raja boriyo no durei. Ami santi baniyo no durei. Te ei jongotte balo akke mui thagur uyong. Mui jodi thagur no urung, tomare dok bile gine sej. E Bangalune hon didi. Bonomati jodi iyot no thedo, Rangamati hi diye, roktopat gottak bole, sej gottak. 24 lakh, 26 lakh jodi Bangal ejon, rejot, 26 lakh. Pani je bekkan gilli. 10 lakhe habile, adha ghonta dhuribo ni? Adha ghonta sej, te Changma kona bole, jibe ebe sej, jibe biye, sibe sej. Je dangor sibe sej, ikkoyo nei. Te paribe tumi sei Bandarban di goti, iya, Rangamati di goti Bangal. Har ase seri goti. Atto goti Bangal ole ek sapta sej guribe, ekka guribe dare ko. Ek sapta sej guribe. Tagi doradon. Sonto dole doradon, poidda doradon. O bare. E more bele doran de. Je mui judi no thiyung, Rangamati tok guri honna bidurate, e more doran de. Raja boriyo no doran. E more doran de doran. Bole army uniyo hon, Bangaliyo hon. Bujoj? Ei dalai mui juro oi sange. E onath ashram, ini Buddho no hoi. Ranga bole Isolo purana, ini Buddho no hoi. Ei je mui boi anyong, bekkun sastro boi anyong, odar nei. Thagure onath ashram guri no pare. Ranga bole Isolot guri no pare. Tabor andolon guri no pare. Mijil guri no pare, protibad guri no pare, onoson guri no pare, ei boi mana agede ini. Te ei jalai mui juro guri agong iyot, ei je andolon gotton Parbotto Bhikkhu Songhoi, iya Dhakat, hotat judi Musolman ejon mo eju, "Bhante, আপনার ধর্মে আন্দোলন করতে পারে, আপনার ধর্মে মিছিল করতে পারে?" Te mui judi ama dhormot no pare misil guri, tokhon te jai, jokhon misil guribak, "Het bada, Bonomati to bolsen." Iye, brush maribak. Ikko na holo bekkun jai. Are Changma, ebe bad, biye bad bekkun jai. Ikko na tumi kiya? Tumi Buddho dhormo no mano, Buddho dhormo bichar no oi. Ki joda boda guri no maniyo Buddho dhormo bichar no guriba. Bangal ekka iye ne, 8 koti Bangal, tamaja sebatte sonto jone, age bari 2 koti Bangale gilliye, paribo ni? He? 2 koti Bangal tui gilliye pariba ni hona? Sonto, ai, bujaj, mui sonto hoda hong. Me jekka ilung. Commander je icche. Sonto age. More hotte, iya, Sonto dore. "Ei bada, ei bada, ei bada." Dore Sonto de, moha age ki. Sinja mui nudung. Tar jobor pidilung de. Ekbar Sonto de ki de mohai, abuji age. "Ei bada, ei bada hor, ei bada." Sinja mui nudung, tara majjun. Tara Sonto dore doradon. Rangamatta hon babu doradon dara. Doradon ni hona? Ei mora doran de, ei. Te hon bhante je hum gore, Chakma saj guribong hona ami. Hill Tracts saj guribong. Bandarban 2 koti hona, Rangamati 2 koti, Hagarasuri 4 koti, 8 koti Bangalere, tumi agode mote 4.5 lakh manuj ta duri bangi. Ei je mora hoyonde army gune, saitto ason no dibong, santi chukti no dibong. 14 koti Bangal age igun na. Igun jodi bole muri jan, mare bele paron, the bele paron, no paron noi. Ami 14 koti agi, Changma honde 1.5 lakh. Tara dore bangi. Dore bangi hona. Ei je tei tumi sini no sini no gojjo. Te mui eno gollungun, sahajjo guri pallungun, no paribar bej oye goi. Nole sahajjo golle sorkare manibo. No gurim ar mui. Mukkune juro gurim be. Hintu iyot jodi no thang mui, Rangamati sej, ei je mui no jangotte. More Bharotot nibar hoyon. Bharotot mui no jem. Iyottun gele 3 maje dembe Rangamati hije sej. Te Changma ekko haba dottor ekkere. Bujhoj? Tara ki tomare doradon? He? Iyokkon babu Santosh ki doratte? Tara agon de hono 14 koti. Tara agon de hono ko? Tumi kiya no doro? Tara ki iyot jonoshokti, ostro shokti, raja shokti, tin shokti proyog golle pariba tumi? Tomattun age, tattun ki age? Jonoshokti, ostro shokti, raja shokti, ei no pariba. Te mui ar hi gurim? Mul silunge ki tumi Changmagune Buddho roman no manon, Buddho roman bijai don de, Bangale met piyon. Oi. Ei jitte, ei pajjon manuj jodi no mot thak, ei mo sijje jotte no belakkun. Kecche song no dile kuni. Oi de. Te ekhon tumi so, tumi Buddho sason mano, Buddho roman bijai goro, bujoj? Buddho roman bekkune mano, bijai goro. Buddho roman no manile, bijai no gule, mui no parim besi ar, bujor? E tomare saj guriba kejai nei. Sandi bai ni rage rage no jaga ekbar. Ekbar mare mare ekbar Changma. Mui ekhon kinne tui ki mone goro? Thage dora dora bujo tha. Buje, bujo ni? Te ekhon tumi goro, tumi bekkune tumi hono din ingsa no guriba, doya goro, bujo? Onyai no guriba manjore, hono din ingsa no guriba. Suge de, oye sadhu, sadhu. Ogyan loi de hobar hoi. Tinne loi de Buddho hobar hoi. Tejo loi de hobar hoi. Ta ogyan loi de dhormo hobar hoi. Ta duk pa. Tinne loi de dhormo hobar hoi. Ta duk pa. Tejo loi de dhormo hobar hoi. Ta duk pa ar pabo. Tale Buddho hotte ogyan nei. Tinne nei. Tejo nei. Te pabo nei, dugo nei, Buddho hoda. Te Buddho jodi hoi, dega jai je pabo nei, dugo nei. E tumi je hola, ugure pabo nebo, dugo nebo. Tale hoda hoda, soda hoda hoda, Buddho hoda. Khub sabodhane hoda hoba. Dhormo hoda hoba yo sabodhane hoda hoba. Hoda hoda yo sabodhan. Dhormo hoda hoba yo sabodhane hoba. Iya, mui je hoda hor, hono ogyan hor ni, hono trishna hor ni, hono klesho hor ni. Jodi ogyan oi, tahole duk pai. Jodi trishna oi, tahole duk pai. Jodi klesho oi, tahole duk pai, pap oi. Ta Bhogoban Buddho Sariputro loi hoda, ogyan nei, gyan loi hoda hor. Trishna nei, trishna mukto loi hoda hor. Klesho nei, pap nei guri hoda hor. Ei je suru oi, ta dugottun mukto oi. Ei je Buddho hodani dega jatte, no paribo. Tar pore hono tinunge mui eto bojjor gobesona gollung. Manuj oi thele no paribo Buddho dhormo. Mile utte thele Buddho dhormo no paribo guri. Sotto atta te thele no paribo guri. Are manuj o nei, mile bo nei, sotto atta nei, te Buddho dhormo subo, ta pujo. Tahole Buddho dhormo dega jatte manuj o nei, mile bo nei, sotto atta nei. Kintu Kristan dhormo, Islam dhormo, Hare Krishna dhormo, ei manuj o thai, mile bo thai, sotto atta thai. Te sini oi ene duk pai, pap oi, mukto nei. Ei je Musulman bodol hotte, accha bade, ami Bangal lok ya. Ami siyan guri, ami Musulman lok ya. Ar sotto je boiche ya pap gotton. Ami ogyan, o siyan gotton na. Ami ogyan, ami Bangal lok pap guri. Ar sotto je boiche ya pap gotton. Ekdom je ogyan no, apor no je lo. Buddho to gyan. Buddho to gyane je pap no gore ar. Ar sotto je boiche ya pap gotton. Ai ya pap gotton. Ami bole ogyan, ei army loi, BDR-e buno mono ari guriyon, ta ogyan. Ta siye guriyon, oi ami ogyan. Ar tumi ekhon, tumi bole gyani, gyani bole ni ma, ta mane gyani ye, e pap no gore, maramari no gore, holo bajai, e tumi gyani o, nege bobe, holo bajeba, maramari no guriya, adammi adammi ai, holo bajeba, maramari no guriya, beye beye, beye bone, babe huri, mai ye, holo bajeba, maramari no guriya. Kiya? Gyanan thele. Ar tattun gyan nei, Nege bue holo deba. Nege bue maramari. Beye bone holo deba. Beye bone maramari. Bone bone maramari. Kiya? Gyanan nei. Gyanan no hole ei holo deba maramari guriba. Te nege bue holo dadon. Nege bue maramari gotton. Iyan gyan nei gor. Ei holo dadon maramari. Thakur dagiyo holo dad, thakur dagiyo maramari gotton. Nebo kiya? Thakur dagiyo hotte maramari gotton. Baba to hon bole kiya? Maramari. Kuno ni go. Tahole ulo tar gyanan nei, thakur lo gyan nei. Ami manuj to gyan nei. Mile utte nai mo ui gyan nei, ei gyan no ole laj nei, laj no ole boyot nei. Te sot hi honde holo deba, maramari. Te nai, pigulo tokke no, pugolo ta mukko maramari goron. Ta lori oyon, buja. Te mora hotte eda ya maramari goron de hon. Yo, uben jodi bua, lo iye, toke no uben. Ami ya maramari goron de hon. Aja maramari goron. Nek mo uyo, te maramari guri te, ta ji nek mo uyo de. To iya, lanye, boye, maramari goron de. Nek mo, aja maramari goron. Mo hoyo. Tumi nek mo uyo, a maramari je go, lanye ni. Te kulo sumo te no goron de ar maramari. Maramari no goron de ar. Kiya? Boro bante kuli ka laje rake ar. O tara ami nega boge je maramari guri lanye yotte. No goron de maramari ar. Kiya ki laje yotte ar. Boro bante go maramari no guribe. Te maramari gurile lanye noi. Te maramari gurile je pap no obo. Nega boge kollo de. Nega boge maramari gurile te pap obo. Duk pabi obo. Norok pilo obo. Ini boiyot lega age. Udo hoye. Nega boge tumi kollo bado. Nega boge tumi maramari goro, sot pap oi, duk pai, norokot pilo. Tale nega boge kollo bado na, nega boge maramari no gora. Bujha? Tahole maramari no gora na. Tahole pap no obo, punyo obo, to. Te ekko tumi nega boge kollo bado, maramari goro, bujha? Kiya? Gyan nei. Gyan to debe. Sot kollo bade na. Maramari guriya. Ta pap no obo. Duk no obo. Te jono mole norok pilo koi. Ni kollo bade ho. Maramari guriye. Te pap obo. Duk peba. Mole, mogo huribo norok, nego huribo norok. Te Bhogoban Buddho hoyede, kollo bade ba, maramari no guribe. Te tomattun je gyan thai, ar kollo bade ba, maramari no guribe ar. Gyan thale, ar ogyan ole, te kollo bade ba, maramari guribe. Ei je mot, ei je no paribo. Bujha? Ogyan ole hara, kollo bada, maramari goro, te pap obo, te duk pa, norok pilo. Ar tomattun je gyan oi, dhormo gyan, dhormo chokku, dhormo bodh, ole, ar kollo bade ba, ar maramari no guribe ar. Ar te pap no obo, te duk no heba, te nirban guri no deba. Ra, ei je Bhogoban Buddho hoyede, dhormo gyan, dhormo chokku, dhormo bodh, te pap nei, te duk no pai, te nirban no deba. Ra, ha, amar dhormo gyan ok, dhormo chokku utponno ok, dhormo bodh ok, te ami pap no guribo ma. Ja, te lagebo, torebo, jinebo, te nega muge ar konja no obo. Ja, ei je dara kollo bade ba. Ba tumi dhormo gyan oi, soi no bajeba. Dhormo hi age? Soi no bajeba, maramari no guriba. Ar dhormo ogyan ole, kol bajeba, era maramari guriba. Aro. Bujila? Bujila? Kolu sabodan. Dhormo gyan ok. Kol no bajeba. Maramari no guriba. Ekkebare iyo hano subo. Dhormo uttom bebohar. Uttom. Onyai no guriba manjore. Uttom bhabe goro. Aji goro rakkibo. Dhormo uttom bhabe goro. Karo onyai no guriba. Dhormo chari lo. Iyo loke poro loke. Iye, iye. Ya. O uttom bhabe goro. Karo onyai no guriba. Uttom bhabe guriye. Iyo karo subo. O, subo. Nai bole. Uttom bhabe gor. Yoga, yoga, yoga. Oye be. Rag, hingsa, ogyan no gojjo. Rag mukto, hingsa mukto, ogyan mukto. Te nirban. Rag golle Buddho no paribo, hingsa golle no paribo, ogyan golle no paribo. Tabor trishna golle no paribo. Tar moddhe rag nei, hingsa nei, ogyan nei, trishna nei. Bujila? Bouddho dhormo rag mukto, hingsa mukto, ogyan mukto, trishna mukto te. Porom suk. Rag, dej, moho no guribe. Rag, dej, moho gorile pap oi jai. Duk pai. Trishna no guriyo. Trishna gorile pap oi. Duk pai. Bhogoban Buddho dhormot rag nei, hingsa nei, ogyan nei, trishna nei, bujila? Rag, dej, moho, trishna mukto hole porom suk nirban. Pariba? Goro jeni, oye, ta olo. Ekhon e Bangladeshot Buddho dhormo kene paribo? Te Burma do no patto, Lanka do no patto, Thailand do no patto. Mui Thailand do gurichchi, Burma do gurichchi, Lanka do gurichchi. Te beburi jokke tomar do habor bele bolon ni lon, mile lon ni toro. Te Thailand, siriyo bele habor bele bolon. Te iyo mile toron. Burma, siriyo bele habor bele bolon. Te mile toron. Te mui ar ta jora dobo hoda hoda toron na. Eto boro Burma, eto boro Lanka, eto boro siriyo habor bele bolon. Siriyo mile toron, ai, ibore mui hi hom? Hobar jaga nei ar, no paribo ar. Te do mon kili, songsar no thai, giritti no thai. Buddho dhormo golle songsar no thai, giritti ar no thai. Ei ye Buddho dhormo agacche, Changma gune hon agacche, oi songsar no thai. Muge boi je songsar giritti goron, giritti thai je Buddho songsar thiya. Te giritti thiya. Te hi je gobalo sara sari. Loli nei, neng mok nei. Te teyo uye oron, gobayo uye oron. Te goba oron nile mui age hoi patto. Jekke giri elu, goba oron nile mui hoi patto. Ekkune boi boi sangotte. Goba te oron oye. Goba oron oye, pala de udor bacche bele. Te na oye de Bimba Devi. Mui goba oron oye de hoi parong. Te goba yo oron, Rahul oron, Suddhodana oron, Gotomi oron, sekke bekkun oron. Te Buddho orot te prosongsa gore. Sotapatti, Sogidami, Onagami prosongsa no gore de. Sotapattiyo duk, Sogidamiyo duk, Onagamiyo duk. Sotapatti de pet puri, Sogidami de pet puribo, Onagami de pet puribo, duk. Orot te pet no puribo ar te. Te bana nirban suk pebo. Te Buddho je hoye, nirban suk bole magana, bina mulye. Te do hoye, nirban suk magana, bina mulye. Te ortat, sotta yo no hoye, Ek be magana. Te tumi gotte ni monga. Ene nega mugi suk goror. Mile botte ago. Bekkani monga. Oi ho. Bekkani monga. Nirban monga noi. 100 thaiyo noi je nirban. Udun nuo magana. Buddho de hoye. One noi. Protyokko gori degongotte. Oi. Nirban bina mulye magana de oi. Te mui sanni ulo de jane ke hotte, Bhante, nirban sukkon huat? Amiyo hoi nirban suk. Nirban suk gotto sare, jot obidya nei, trishna nei, upadan nei, keso chetona nei, pap chetona nei, ei jotte nirban goroi. Obidya duk, trishna duk, upadan duk, keso chetona duk, pap chetona duk, ei duk. Sara duniya manuj obidya, trishna, upadan, ei duk por. Kare ki obo? Tale Buddho dhormo obidya nei, trishna nei, upadan nei. Te tar dhormo mui eto bojjor chesilung je, manujo te no pai, mile te no pai, sotto hotta te no pai. Manujo te duk, mile te duk, sotto hotta te duk. Te manujo laj pai, pora pai, duk pai, oi. E manujo te tumi laj por, pora por, duk por. Ei mile te ei laj por, pora por, duk por. Te Buddho te manujo no thai, mile te no thai. Te ta je gyan doi jai. Je gyan doi je bai je, te trishna hoi, ya, upadan hoi, tapor runi, ei je Buddho dhormo, no paribo, hoi no paribo, manjore. Buddho hoi, jara BA, MA, doctor, tai jolo patto. Rajpal te doctor hoi te no bolti. Te mottun 10 bojor hone. Acha, iya, te iya mono, mui do 90 bojor lugi mui. Rajpal te doctor ke, te adi unor moddhe. Te hotte Robindro Somon, te doctor hujje. Te mottun 5 bojor hone obo. Te iyo mara diye oi. Tahole dega jatte Buddho dhormo no paribo, e do. Ei je ekko Bangal holonde, ekko sikkito Bangal jon te. Gai bele oi Buddho oyo. Khati Buddho. Khati Buddho, apuni Buddho. Kiya, more ye Bangladeshor Buddho hon. E thakur loi Bonobhante ye no mile kiya. E thakur ek dokkiya, Bonobhante ek dokkiya. Ei hotte thakurun bichar no hotte Bangal une. Army une. Boro boro sikkito une. Hoye thakurun micche hon. More bichar goro bole tara. Army une bichar gotton. Ei je ki oi? Ta Chandra no badon, Pojjoi no badon, Samaj no badon, e me bela duon ta ekko army une okte. Biye une. Te mui jodi pojja no dong, tomare bekkun jai jodi. Barakke mui ta uyo. Me duon. Buddha, tomare no duon ta. Te Chandra no duon, Pojjoi no duon. Buddha, me duon ta. Ei te mui juro, te more army lekka. Para hati hocche, mor no lagibo, no lagibo. Te pangot gele, army rijak mage sorkare. Mor no lagibo. Ei te army rijak mui te lada. Se army loi mui degong jang. Ba ye, agara suni jang. Ni jang. Manje hi hoba? Ye army loi army loi bade, hi uje de. Manje no hoba hi? Ye army loi ai. Ei je mui no beram. Hoye Bonobhante adikka manje mari biya, ami army para dibo. O to no beram. Mui je do jakku army para. O to no lagibo. Haje te Buddhor mukhan te agatte. Buddhor mukhan Changma ekjon agatte oi. Manuj te no baje. Mile te no baje. Nai o ba no de. Manuj jele duk pai, manuj jele mile motte jele duk pai, laj pai. Ei je Buddho loi goba, sara sari, loli nei, nang nei, tarpor sara sari oye, Buddho yo oye ora, goba yo oye ora. Buddho, oye hoito, goba de pada di ulor bacche. 5000 bojor mui amar aji. Buddho aji ulo, aji ulo mojje. Te sekke tahole bekkun nirban. Te nirbano mon, nirbano chitto, ei je suk. Mile mon, motto mon, manjo mon, manjo chitto, sibe duk oi, sibe pap oi. Te Buddho hoide nirbano chitto, nirbano mon, te bale ibe suk oi, pap no oi, duk no pai. Te paribe tumi. Toma mon, toma chitto bua. Nirbano chitto, nirbano mon, ole pap no oi, duk no pai. Judi mile mon, motto mon, manjo mon, manjo chitto hole pap oi, duk pai. E ta to mane edokke de. Tahole manuj ole se no pare, mile motte se no pare, sotto hotta se no pare. Hintu Christian, Islam, Hare Krishna, ta manuj ole tan, mile motte tan, sotto hotta. Ei je mui no pariba, tumi no pariba. Gobir gyan ta dhormogan. Are American teyo ogyan, doctor teyo ogyan, American teyo ogyan, London teyo ogyan, Japan teyo ogyan. Te lega pora no lage te. Ei je mor Bangal ekku hon je sikkito Bangal hone, oi bhante ami ogyan. Ami Bangal ogyan. Ar sotto je boli ei je otto. Tara iya bang gotton, ayo ogyan no. Ei, mane mui je mui ekka lajei do. Mane ami Bangalun ogyan, ami pap guri. Ote jiyot agon, sotto je boli je pap gotton, keu hunu diyo. Ta mon na sotte, sotto je boli je pap gotton de, keu hunu diyo. Toi mana oi oi tara lui, ei. Te kadei, bujo no paribo ar. Tahole bujotte hono ogyan, e no paribo. Sontoje ebe pai, ete ya pap. Poite ebe pai, tayo ya pap gore. Te ei gyani, sontojo pate. Poite pate, sontojo le gyani. Sontoj, norok puribo goi. Ta pate yun, puribo goi norok. Poite uri jai ke, gota uri jai. Ta hoyonge, tumi gyani o, pondit o, Buddho hoyede gyani o na, pondit o na. Jara gyani, pondit, ta pap no guribe. Aro je ogyan, je murkho, e ta pap guribo. Tare bujo atte, tare bujo pori tare, tumi gyani o, pondit o, su oibo. Ogyan murkho no oibo. Bujiya? Tale tui paribi ar. Bekkun gyani o, pondit o, unu khul guri no obo. Rogot se se mile hule, mane mui khul guri. Mui obo mui obo. Khul guri no obo. Sibol bile no obo. Se uri okke thai. Se uri murkho thai, paribo ni? Khul guri no obo. Gyan. Pondit ogyan ole, murkho ole, era pap guribo ole, era no obo. Tahole tui prottek gyan, pondit oi thago. Gyan pondit ole suk oi, pap no goro. Bujo? Te Buddho hoide sedokke, jara gyani, jara pondit, tara bujibe. Je ogyan, je murkho, tara buji patton na. Bekkune pari tumi siyot. Ami gyani oi thebo, pondit oi thebo. Ami ogyan no obo, ami murkho no obo. Te tomar suk obo, tomar duk obo. Jono duk oile ogyan, jono duk oile murkho, bujo? E mone hole doctor puro, e murkho ole duk pai. Bujo? E tare gyani o, pondit o. Bujo? Gyani pondit ole te, gyani pondit te pap no guribo ar. Jara gyani, jara pondit, ta pap no guribo ar. Jara ogyan, jara murkho, e pap guribo. Bujo? Modo no heba gari guri. Prani hotte no guriba, sur no guriba, bebijari no guriba, mije hoda no hoba, tar por mod ganja habik no heba. Ei gunna jara gyani, jara pondit, te gyani pondit ye ta tyag goron. Ogyan murkho buja no paribo. Sara din no holayo no obo, ogyan murkho he. Sara din no holayo no obo. Jara gyani pondit ta paribo. E sekke pajjon te tara milamot gyan pondit lak pajjon. Ukkure gyan hotte ogyan murkho. Te tumi ogyan murkho no oiyo, Bekkun gyan pogilo. Te sugubon, te duo suk diye. Ojo guro bekkun gyani o. Pondit ojo. Te sugubon, sugubon. Oi ebar, hoda jalo na. Hono sedi bade bade de. Karon doctor, te mole, te siyan oi bare oi, kugo oi bare oi, oi oke oi bare oi. Te oi bare oi. Ko doctor, more, banor sitto, e banor ebo goi. Hugur sitto, e hugur ebo goi. Hagara sitto, e hagara ebo goi. Bilei sitto, bilei ebo goi. Gora honna sitto boi gore. E kono boigyanik, kono sikkito manje, ei je bono ate, no, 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 ate, ate. Tare je buje bajje, oi bajje. Bottoman ta dhormoan hi suk guri no pare, bhog guri no pare, mui boiun puri diye sangotte, pap guri no pare, ohongkar guri no pare, ta dhormoan. Ohongkar golle budhormo noi iyan. Pap golle budhormo noi. Suk golle budhormo noi. Te ora mile botte suk bhog guri, e pap obo iyan. Mile loiyo suk no gorana, mottaiyo suk no gorana. Tahole ini bekkani porot manuj, ya pore iya, mile ya, sibe pore iya, morot, sibe pore iya. Te Buddho porot jinis suk no gore de. Te porot jinis suk gorile pap oi, duk pai. Nijo jinis kare hoi. Sari ajo gyan, porit boje gyan, ei gyan udo ola goi, pap pani no obo ar. Ei jodi nirban, trishna hoi, asop hoi, ei nijo dhormo suk. Te manje poro dhormo gotton, nijo dhormo ar no goron. Poro dhormo pap, suk, te nijo dhormo gorana. Te egon mo sicche yo no patton. Har bere bere bor lor doi. Bujo? Te okkune ejjon, MA pass o ejjon, BA pass o ejjon. Te poka hono oi, "Oi, ami gorib manjo bua. Ami MA dol MA pojji." Ebar to dol gom manjo bu ejjon. Se giro manuj ejjon. Ja bujo. Oto poka to hobo de ai. Amare no hoj, ami to gorib manjo bu. Ami ronga oloi pojji. Thori to. Dukko loi bujechon, gorot, gorot MA pass, gorot BA pass guri ecchon. Ar pora puri guri un, so pora puri guri hona. Goro buje sigi sigi guri ecchon. Te poka holo te bujo. Tui jodi buje parot, egun BA pass ta bono lo parar, bolo lo parar. Ta buto bono bolo lo pare. Bolo lo pare. Bolo le pap oi. Bolo le pap oi. Bolo bar no dede. Bolo jebar no de. Mile duribar no de. Pura ta do maro. Egon tuge. E ta do, ta do, ta bolo no pai. Kiya? Emon bhabe gyan. Pondit. Mile yo gyan. Mile to je pondit oi. Nek no lobo ate. Ta morotto jodi gyan oi, pondit oi, morotto oi mok no lobo ar. E se Buddho somoy, sekke mile mottun gyan el, pondit el, mileyo no lon morot kora, mottayo no lon morot, no sar. Mileyo no sar morot, mottayo no sar mile. San ki gyan. Gyanan se debak, gyan doi debak, suk. Ei je Changma mile honde, bade ami gyan sei. Eto harap hoda noi, gom hoda. Ami gyan sei, ami gyan non sei. Ogyan no sei ami. Ogyan duk, ogyan pap, gyan suk, gyan punyo. Hodagan thik hoda hor. Ami ki sei? Gyan sei. Gai mile noi bekkune. Ami gyan sei. Gyan doi jabok. Ami ogyan no dorkar nai. Ogyan no sebok. Ami gyan sebok. Ami sotto dhormo guribo. Ami ogyan no sebok. Ami miccha dhormo. Tahole Buddho dhormo ta ki? Gyan doi se thago. Gyan doi thago, sotto dhormo goro. Sotto dhormo golle dugottun mukto oi pare, nirban jei pare. Ogyan doi se gele, Ogge je tara miccha dhormo hoi jai. Ei je miccha dhormo guriye, duk peba, dugottun na mukto oi patta noi. Tara Buddho dhormo, ki dhormo hoi, sotto dhormo guriye, sotto dhormo guribe hoi, gyan doi dibar hoi de. Ogyan doi no dilo. Ogyan mane andar. Ei je andar. E sekke ogyan doi no than, gyan doi than. Murkho doi no than, pondit doi than. Ei je mileyo pajjon, motteyo pajjon. Te okko ekke ano patton. Thakur le ujula khabar bele bor no, aji. Mone bohut mile, bohut mile hondi. Thakur le ujula khabar bele bor. Ronga ure biye na puri. Mileyo thakur le ja hon. Ami to songo thei paribo. Bor mile ujula. Holo rati hon. Okiya? Ara song dile na ara biya guri belai ora. Hon ya dao. Ei, thakur bole ekka mile ai, thakurun ide. Ninja oto de. Hon no satte gabur mile ai. E thakurun ora hi oto de? Ninja oto de. Ki oto de abar bolo. Ami do keu di no paribo. Oi, boi jaga jate o. Kaur mile keu deba. He, thau bai oi, mile bui oi. To sani bujo mate mori ha. Ta ure ye, song ye ye. Thau bo lo batte ye ye, na song ye ye. Song ye ye na thau bo lo batte ye ye. Ta song ye no, thau bo lo batte. Tahole milebo pap no obo? Te song je diye balai na. Ate ta loi aro loi. Changma hoda akkol nei de. Changma hoda ai hoda. Ate song je diye ta loi aro loi. Bohut kilo hoda ai pore. Song je diye jon, ta loi loi, milebo loi. Te budor mate mui heni. Te mui hoda budor boa. E, no boa. Bodong hona, thakur bodong na mile bodong? Mile bodong na thakur bodong? Thakur bodong. Mile bodong. Ei, asa niye Buddho dhormo pai guri. Buddho somotte gyan, pondit, mile bujo no loi, morot yo no loi ar. No loi, te nirban obo. Tare Buddho dhormo mile motte, loli oi no paribo. Nang mok oi no paribo. Sara sari Buddho loi goba, goba. Buddho loi goba hi? Sara sari ho. Nang mok nei, luali nei. Buddho yo ye oron ki? Oron. Goba ye oron. Are te Buddho de ye, nang mok nei sara sari. Loi nei, nang mok nei, te nirban. Tahole Buddho dhormo mane jani Buddho. Tahole Buddho te mile motte hi diye? Sara sari. Luali nei, nang mok nei. Ei je Buddho dhormo. Buddho. Te na Buddho dhormo, bo ara pote no. Sara sari, oi ye kon. Amar chetto hone, bono mane hoda suniye, bono mane hoda doriye, mok pua, bek saiye buibo. Are bek hoda nei, bono mane hoda doriye, mok pua ki diye, bek saiye buibo. Oda, ani. Tayo mok nei ui age, amayo mok nei ui age. Mileyo na nang nei ui, moteyo na mok nei ui. Ei je, ei ba. Pariba? Nang nei guri thana. Mok nei guri thana. Luali no gorana. E te dugo mukti, te nirban, te suk. Luali ole no paribo ar, nang mok ole no paribo ar. E tabon, sara sari no ole no paribo. Ta to mon buji paccho to. Buddho loi goba hi hoide sara sari. Nang mok nei, luali nei. E tomar osubidha obo. Sara sari ho. Nang mok nei ar. Luali nei, te paribo, no paribo. Taro bana niya huda. Khristo dhormo bol oi pare. Islam dhormo bol oi pare. Hare Krishna bole, Buddho hole bol oi pare, honi? Buddho hole hi he? Te sekke mile jamai lolo. Boro jat. Sekke mile hona. Dhoni manjo di, raja di, jamai lolor na, mono jamra, nirba, okke bekke jamai loiya, bo loiya, no, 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 no. Are bujo na bujo ete do. Mileyo mon no sona, motayo mile no sona. Mileyo mon no sona, motayo mile no sona. Orthat nek mok no obar hotte. Hara mok no sona, hara nek no sona. Ei ta kutu mukko nirban. Mo hola du. Nek hola du na. Mo hola ba. Nek hole ba. Ato mot nek mo gori pare. Jo, jara gyani, pondit, tara paribo. Je ogyan, je murkho, te no paribo. Bujo hono paribo? Je gyan, je pondit, te paribo. Je ogyan, je murkho, te no paribo. Bujo? Tahole bujo honna gore? Gyaniye, pondiye gore. Ogyane noi, murkho noi. Sekke mile morot, upasok upasika, ta gyani, pondit, ta pap no goron. Loi nei hora, nang mong nei, sa siyo nei. Sa ba bujo ba, e tumi, toma bro tu noi. Ta bujo ba, e ne bujo, ba loi no pai. The no pai. Sara hari. Ta do ba ne se bujo ba. Ken da ko bo na ha bo. Te maje je oda Musulman mar gom, Buddho mar bodong. Musulman bol oi pare, Buddho mar bol oi pare. Buddho mar je bodong ke hode. Buddho mar ke bodong, bol oi pare. Musulman mar bol oi pare. Tar mar gom be. Tahole Musulman uri oi. Buddho to agede mukko sani je hona. Agede mukko sani je. Tar mo tara agede mukko sani je uri. Buddho mo no pari uri. Tar no pari Islam no pari uri. Islam no kuri bolo, kono bala nei. Tar Buddho mot loli oi no pare, nang mong nei. Sara sari, te dugottun mukto oba, te nirban, te gyani, te pondit, no? Te nirban paribo, ami gyani ole, pondit ole, paribo. Ogyan ole, murkho ole, no paribo, no paribo. Otte hono bekkune gyani o, pondit o. Gyani ona, pondit ona, paribe. Sega mileyo pondit, morodo pondit, mileyo gyani, morodo gyani, ei jara pajjon debota. Ekkuri gyani o, pondit o, ogyan no oyo, murkho no oyo, pap oi jai, duk pap oi. Gyani pondit oi, suye de paribe. Oi ebar. Gyan dorkar. Sari etto etto gyan. Hoto etto sorgor gyan. Ei gyanor darai sari etto jodi janile, bujile, hoto etto jodi janile, bujile, ta odhopate no jai, oya no oibo. Ar sari etto etto ogyan, oi je ogyan, je no jane, je no buje, odhopate jeba, obai tui okko, ine Bhogoban buje pare. Tale sari etto etto jani bette, buji bette, ei bole Buddho dhormo. Je sari etto etto no jane, je no buje, se onyo dhormo obo hoye. Onyo dhormo ole je pap oi, duk pai, odhopate jai. Ei je Bhogoban hono rokom ache. Kiya, tui je sari etto etto ogyan oi, tui jodi ogyan oi, tui no jano, no bujo, ene pap guribe, ene pap gorile, ene odhopate jeba oi, ene obayot pore oi. Tale ukure je karone eno hor. Sari etto gyan, oitti gyan, asokkoi gyan, Ei lega pora dol agede ai. Accha, te ami o Buddho de. Buddho de lega pora no hor. Te sari ekko gyan, oi je aro gyan, obai dhormo gojjo. Nirban mo, nirban sitto, nirban mo, orohot mo, orohot sitto, bekkune nirban je tue, lega pora iye. Tahole tue lega pora honna pore, jo, mane pore de. MA pass, BA pass, doctor pore de, mane de su guribo, bo guribo, thak guribo. E hotte bujo hotte oi. MA pass, BA pass, doctor, ei jogoi je ma. Te lega pora jodi je papa su guribo, bo guribo. Ei no paribo ar ani ore. Tale Buddho je lega pora ar bini. No pare, accha, te amlo o to de, ei college, bissobidyaloy, no pare te ar. To sari accha to gyan, o te gyan. Aro ekkan rola, odo bade rola, oya rola ya. Bujo? No dego tumi? Ei Larma. Te BA honours gojje. Sa. Tara buno baje te. Oto mora hoye te. Hane. Bhante, amar to murubbi nei. Hi guribo? E, meli thake. Larma hoye te. Mui de, amattun hoide murubbi nei. Mo ami hi guribo, ande, amattun do murubbi nei. Te mui hi honge, murubbi siyo. Murubbi hoide jara hai ekko gyan, oi je gyan, aro koi gyan, e tare hoide, mui de tomar murubbi, mui de tomar murubbi. Bujo? Mui de tomar murubbi. Ta mo hoda no bujile, no bujile, ei, o ekku lok. Bujo? Tahole bujho tumi MA pass goribe giyani. Te hono MA pass goribe giyani, hono hote. Hono sikkito goribe giyani. Boli goribe giyani. Hono pithibit sikkito goribe giyani. Boli goribe giyani. Mui jodi sikkito goribe giyani. Te London, America, oi je tumi ogya, ya moro, o ekku lok. Tumi London, America, oi je mote, bandor sitto, e bandor, norok sitto, norok kulo, hugur sitto, e hugur kulo. Tahole lega pora to no age ya. Enni, na, hari to kya, oi kya kya, aro kya bole, o bai bole, ele Buddho sommi lega te, o bole, melo, Sanda, ejecche manna se daliye. Ana orua, ejecche daliye. Oro, sule lewa sukuni. Diye utoni. Ana orua, ejecche meto. Bu hoda te meto. Sule oro toyun. Sule lewa sukuni. Tan dole ya tan ora ho. Sai kyo kya? Oi kyo kya? Ada koi kya? E yang dole oi. Tara obai bonno. Buddho hoye de. Oro mane no dole. Buddho, iye na ho. Mo sondo yo ki hoi mara kya? Mui age ballo, mui olo uni. Mui bolo uni ballo uni. Mui ero lo mui no. Te sondo dokta, sondo dokta, tui ero tui uni. E, e, aba mui bolo de ho. Bodi bale, bodi bale. Bodi bale hi bide lega bale bale. Te sondo la jono si. Te more ki de ho. Mui ero ballo, ta ho no ho. Ha, bodi bale hi hoye de? Eh, bale no hoye de. Ta ugure no udibo. Ai, ni mo sicho. Biye guri jade, mo sicho na. Ta doctor ba no, no. Doctor ba no, no, no. Mo je guri biye guri jade, bujo. Accha. Ajei goti doni ulo ulo. Ajei goti. Doni. No, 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 no. Tahole ate ekটু ajei goti ole, tape ulo no. Ajei goti ole. Ta, tao no obo. Ta doctor, tao no obo. Bujo? Doctor no obo. Ajei goti ole no. Te Sariputro, sada de guri dole, ate ate ta uri. Oda, sada de uri. Loge, te ukure ta uri dega jatte. Se don tara sugno goro, boro goro. Ukure dega jatte mo se uri loge. Ate uri olo, ami proja olo. Adi guri olo, ta uno lagbo. Tarpore doctor olo, MA, BL, PhD, LPR, S, ta uno lagbo. Buja? Ede olo ta uno lagbo. Doctor, MA, BL, PhD, LP, RS, ede ta uno lagbo. No lagbo. Tuli dao na ba. Ei, ekhon, tahole ekhon, tahole, ai, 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 ai. Tahole bujo te, ei na, o, koi je, sibo ta buje, mo, iya, Chatro bujile bujon de, bhante koi te loi, sob loi bujo hoi na. Ami thik achi, ami bhante hoda hoibo. Tui dijon bujei pariye, thik obo. No, tara no obo. Uri gel. Hoyche, sibo tar buje. Sob buje no oi, bujo. Ta boyos hom. Se sob buje pore ide. Ta satro, ta tijjo. Ere guri jani. Te tara dijone rakhi. Bujo? Te poi jala mor kono bana yona. Pap boliye nora tuyo. Ta mana, mana oi, boi kojo.